Punta ka doon, ay. Punta ka doon. Jump on! Nagkaagulo sila sa picture. Yan, ganyan yung mga yan eh. Lagi nagpapapicture. Yan, mga yan. Magulo yung mga yan eh. Si Bella, tignan nyo, oh. Ang layo na, oh. Jampal, dito lang kayo. Ay, kapagod. Yan, umupo, napagod. Namatanda na. Sobrang pagod. Tan. Ayan, natagod na. Nakaupo na. Ba yan? Diyan ka lang. Picture pa sila dun, oh. Jump on, Angel! Tara. Tara yun. No. Just wait. Sabay-sabay tayo. Dito tayo. Dito. Jen. Japan, baka mahulog ka. Ayan, ganyan lang yan. Nagpipicturan. Jump on, Bella. Yan lang, pasakay-sakay lang yan. Si Bella! Doon, nandito sila! Jamal, no! No! You're not gonna go right with it. You're gonna pay for it. Ayan, oh. Say hi naman! Ganda ng kuha mo dito. Parang di ano, ah. Maganda rito, Amina. Unang kita. Okay. Yeah, maganda rito. 1, 2, 3. Yan, ganyan lang, ganyan. Ganyan ka lang. Ganyan ka lang, ha. Tingnan mo. Ganda rito. Picture kaya, picture mo siya yung mami. Where's Bella? Dal, si Bella!
Ikaw naman. One, two. One, two. Ayan, oh. Nasaan na yung mga yan? Tara na. Bad. Daddy, look at me. Bad. Bella.